Tuni hin chomcha khat in ana sem khom u tin, namu jing sau, nahet jing sau hita jongle, tuni a hi kahin sei ding hi choplop chopphai kahin sei ding ahin na. Hijeh chun amat tuh dan hi ana themgou tiuvin, ipi hile video hi seisao talouvin ana kihoulim pai u tiuvin. Amasapen in kasei nom chu, tu masang deuva chun NIA ten ana mat u, Pastor Lalboi ana mat u chun het soh kei, mu soh kei dung hin. Laiya Churachandpur SP pa hi, ama hin asei dan hi, ama hi aengbol dan hi nasa hi na. Chuban le ajun thahna ho gege ho ameh peh uvin, ipi pi ham aeng alou in abol khum uve ti nasana kihe nalai hin. Eima igam, igo khat na kolchapa gam in hitobanga hi noise tah a eikibol jing hi, ti hi iham khat beh ilou ngai in na. Hijeh chun iham khat lon dinga hin gelkhom u tiuvin. Ahiloule hitobanga hi Kukite chunga khanset, muiset, itih chan hi eibol khum in, tuchan a hi ama chunga hung ivet vet nalai diu ham, ama chunga hi ikikhih khih nalai diu ham. Kigel phau tiuve. Hitobanga kol khat in nung phat le eiho chunga khanset muiset abol jinga, eihon imacha ilo ngam lou pau hi. Meitei ahiloule kachana go ho tobang ho gabol patep hen uva. Anilhah nilhah a hi police station ho abulu diu. Amapa neipedoh uvin, amapa hi ken kabolcha diu hi tia hung asei mai thei nalai uvin na. Eiho hi mi lung ihol un, mi lung hi ikisulunghang nom lou iti, ti mai taute. Mi hi, eiho hin jana neitah ipi jing pau hi chi hi na. Min itobang in jana pe jongle na, mi, ijana pe pau chu eiho noise tah a eibol bol jing di pau hi chi hi. Nanopmo hinam na. Hitobanga hi kol khat in eiho nop phat le eibolchau, nop phat phat le hitobanga hi eibolchau hi na lung u oi hinam? Tua hung isopi pa Pastor Lalboi tobanga hi abol nau hin lung oi hinam? Hitobanga hi kivet tutu nalai diu ham na. Ama chunga hin thil khat beh ibol lou val, chi sanga khoh jo jo chunga ichung uva hung khanset nalai ding hin, chuteng le thil bol jouse ivaigei kau a hin thil hi apehna, asat pehna thil hi boldoh ngai in. Thil hi aphatna dinga hi na, kinahset ahiloule kitom mong ngai ahi e. Thil hi aphatna ding hi pouva le, ikitom mong le khoh lou ahi. Tua hi, ama eiho chunga hitobanga khanset abol bol jeng ding, eihon ivet vet jeng diu, ignore jeng diu hi chi, jotel ama la hangsan cheh cheh intin ama la eiho chunga chu gampam a kol hon eibolna khop nom phanom khop seh na tua, eima gam, eima khosung vengsung geiya hitobanga kol khat in eibol hi napuhnat lou u ham na. Hichun hoiten lamkai lang hon ahiloule ipi ham chibang hi thil khat beh lo ding ngaito tin, chi asot nong sot hitai, hijongle athah ken kasem e le athah ahi jeng in na, hichun chu hi hoiten gelkhom u tiuvin chuban le. Tuni chun Sangkai lang, Sangkai, katin lang, Litan lang ho, ang ho gari ho, sepai gari ho kitoldoh doh gam kit ta. Ipi dinga kitoldoh u ham, ipi thu a um a kitoldoh u ham ti jong kihelou hi na. Amaho um laisea eiho hi iven u hi, amaho um laisea eiho ibit u hiuvin na. Amaho kitoldoh doh chu keng ne hon thil khat beh ahin bol teitei ding u hin, hijeh chun kigingsan um u tiuvin, ngol le lu pou tiuvin, lim geh chan um u tiuvin, eiho hi ichih theilou jeh uva hi thina manna ito vang tama tam hi in na, hijeh chun hiche ho hi advance tah in eiho hin kiginna nei u tiuvin, chuban lim geh chan nei u tiuvin, hiloule jotel hetlou kau a min hin bulu kit ding ding u hiuvin na. Sepai te kitoldoh amaho nong ahin het het chu thil khat beh ahin lo thei ding u hin chu hi. Eiho, eivengtu pen hi, amaho um jeh uva, ikhosung, ivengsung jong bitna la kah la la le, eiho chunga khanset nuiset abol vang uva. Amaho jal a hi ichan ham khat hi, eiho hi kibit jing ihi in, tua hi eidalhah u ta, eidalhah na ban uva tua hi, amaho hin, min u keu ne te hin, ajat jat hin bol mai thei u hiuvin na, hijeh chun chu lah kon ching thei u tin. Hichea chu tun la video kahin sem hin, tun la video kahin sem na hi nangho nang, nana mat tum, nana mat them ding katahsan in, ajeh chu video hi choplop chopphai a kahin sem hin, hichea chu abul langa nong kasei tan, amat dan nana thep diu hi kati hin, hijeh chun, abul a pat a top chan a ina vetpi ho jouse chunga hung kipa thu kahin sei ban le, nama diu ahilou le, najah da ding uva kasei doh um a le, lungset tah in kingaidam u tiuvin, Thil hi hitalou hen iti na langa thil sei khel sei val um thei hen na hi chu kingai them u tiuvin. Chuban le, ka channel jong hi, koi tapouvin, tulai hi views jong kamu jou lou na bana channel jong khang lou hin hijeh chun nangho kithopina kangaichat jingin hijeh chun nin kithopi jing uvin lang, nangho panpina kangaichat jingin ti hi ka nam mipite koma khan, themna nom pen hi ahi, tunia dingin video chu hichan in chai tang kate.